Ҡош барғанда үҙенә ҡаланан алып ҡайтты. Минең Йәмил исемле ағайым бар. Бер тиҫтерҙә булһаҡ та, ул ағайса яҡлай, ҡурсалай. Мәҫәлән, ата ҡаҙ миңә ташланғайны, Йәмил мине яҡлап, үҙе унан суҡылып ҡуйҙы. Өләсәйем бүләк иткән башмаҡтар һыуға ағып киткәс, ул уны эҙләп алып ҡайтып бирҙе. Бергә беҙ ағастар ултырттыҡ. Уның менән дуҫ булдыҡ беҙ. Беҙ бер-беребеҙгә ярҙам иттек. Әсәйем дә минән йәлләмәне. Ул мине беҙҙең өйҙөң йәме тип йөрөттө. Эйе, эйе, Мостай Кәримдең Беҙҙең өйҙөң йәме әҫәренән мин. Әгәр ҙә һеҙ уны уҡымағанығыҙ икән, мотлаҡ алып уҡығыҙ.